La chatte blanche. Un vieux roi avait 3 fils qu'il aimait également. Il les fit venir un jour auprès de lui et leur déclara : « Mes fils, je me sens vieillir, et il sera bientôt temps pour moi de me retirer des affaires du royaume. Afin de choisir celui d'entre vous qui sera mon successeur, je veux vous mettre à l'épreuve. Pour mes vieux jours, la compagnie d'un chien me serait agréable. Celui d'entre vous qui me rapportera avant 1 an le plus beau petit chien sera mon héritier. » Bien qu'étonnés du souhait de leur père, les 3 princes s'inclinèrent sans rien dire, et chacun partit de son côté en quête d'un chien qui pourrait satisfaire le penchant du roi. Les 2 aînés eurent peu d'aventure, mais pour le cadet, il en alla tout autrement. C'était un jeune homme accompli en tout point, brave jusqu'à être intrépide, et dont la gaieté et la vivacité d'esprit s'alliaient à une élégance naturelle qui donnait à sa personne un charme inégalable. Le prince, au bout de plusieurs jours, parvint à une forêt profonde au cœur de laquelle il s'égara. Le premier sentier qu'il rencontra le mena vers un château splendide dont les grilles s'ouvrirent devant lui. Le prince pénétra dans une cour illuminée de flambeaux. Des mains tenaient ces flambeaux, mais il était impossible au prince de voir à quel corps appartenaient ces mains mystérieuses. Saisissant son épée, le jeune homme continua d'avancer. Soudain, il se sentit poussé, gravit les marches et pénétra dans une salle richement meublée. Les mains qui l'entourèrent lui ôtèrent son manteau et lui mirent un vêtement de soie et d'or. Elles le rafraîchirent et le coiffèrent avec légèreté, et il se retrouva plus beau que jamais. Dans cette même pièce, une table avait été dressée pour 2 personnes. Les couverts et la vaisselle étaient de vermeil. Les mets les plus délicats s'y trouvaient préparés. Au bout d'un instant, plusieurs chats entrèrent, portant des violons et des guitares. Ils s'installèrent sur une estrade et commencèrent à jouer d'une musique extraordinaire qu'ils accompagnaient de miaulements variés. Le prince n'était pas encore revenu de sa surprise qu'il vit arriver une chatte blanche, la plus mignonne qu'on eût pu voir. Elle était entourée de nombreux serviteurs, tous des chats. « Soyez le bienvenu dans mon château, » dit-elle au prince, « et croyez que je suis ravie de vous accueillir ici. »« Madame la chatte, » répondit le prince en s'inclinant, « je vous remercie de votre généreuse hospitalité. » La chatte s'assit et pria son hôte de prendre place auprès d'elle. Le souper commença. On servit des pigeonneaux et des souris en croûte. Le prince mangea les pigeonneaux tandis que la chatte se régalait des souris. Et, tout en soupant, les 2 convives échangèrent des propos agréables. La chatte blanche ravit le prince par son esprit. Il trouva bientôt un grand charme à sa compagnie. « Demeurez quelque temps avec moi, » lui proposa la chatte. « La solitude me pèse et j'éprouve grand plaisir à vous voir. » Le prince, plus ému qu'il ne l'aurait pensé, accepta de rester dans cet étrange château. La chatte blanche avait fait présent à son hôte d'un cheval qui pouvait galoper longuement sans fatigue. Ce n'était que parties de chasse, promenades et jeux. Et, chaque soir, les chats musiciens jouaient de leur curieuse musique pour le prince, et les mains le servaient comme des esclaves. Près d'1 année s'écoula ainsi, jusqu'au jour où le prince se souvint tout à coup avec désespoir du but de son voyage. « Ne vous affligez point, » lui dit la chatte blanche. « Je peux vous venir en aide. Il vous faut un chien? Prenez ce gland, il contient de quoi vous satisfaire. »« Oh, ma princesse chatte, » s'écria le jeune homme, « ne vous moquez pas. Comment un gland pourrait-il contenir un chien? »« Mettez-le contre votre oreille et écoutez, » dit la chatte. Le prince porta le gland à son oreille et entendit un jappement léger. Il mit le gland dans sa poche, prit congé de la chatte, enfourcha son cheval et partit au galop. Les 3 frères se retrouvèrent devant le palais de leur père. « Vous avez découvert des merveilles !» s'exclama le roi en admirant les 2 mignons petits chiens que ses aînés lui présentaient sur des coussins de velours. « En vérité, je ne sais lequel me plaît davantage. Et toi ?» ajouta-t-il en se tournant vers son cadet. « Serais-tu revenu les mains vides ?»« Ne croyez pas cela !» s'écria le jeune homme en tirant le gland de sa poche. « Voici le chien que je vous ai rapporté. » Il ouvrit rapidement le gland et chacun put voir, couché sur un brin de coton, le plus minuscule chien du monde. Sa robe était couleur d'arc-en-ciel et il était parfaitement bien fait. Le prince le posa délicatement sur le plancher. Le petit chien se mit à gambader de façon si gracieuse que le roi en demeura muet d'étonnement. Il ne pouvait hésiter davantage, ses 2 aînés en convinrent.
Mais il ne se résignait pas à confier son royaume au plus jeune de ses fils. Aussi déclara-t-il: « Je veux vous soumettre à une seconde épreuve. Celui d'entre vous qui, dans un an, me ramènera la plus belle des princesses, l'épousera et sera couronné roi à ma place le jour de son mariage. » Chacun des princes repartit de son côté. Le plus jeune retourna chez la chatte blanche, qui fut toute heureuse de le revoir. Tous deux se firent beaucoup d'amitié. « Je vous aiderai, le moment venu, » dit la chatte au prince lorsque celui-ci lui eut confié le but de son nouveau voyage. Les mois passèrent rapidement, en réjouissances et en agréments de toutes sortes. Le prince trouvait de plus en plus de plaisir à la conversation de la chatte, et lui était de plus en plus tendrement attaché. « Je n'ai guère envie de vous quitter, ma chatte aimée, » lui dit-il le jour où il lui fallut faire ses adieux. « Si vous voulez m'obéir, » répondit la chatte, « nous aurons lieu d'être satisfaits tous deux. »« Que faut-il faire, mon ami ?» demanda le prince. « Sachez que je me soumettrai à tous vos désirs. »« Pour ramener la plus belle des princesses à la cour du roi votre père, » lui dit alors la chatte, « il faut que vous consentiez à me couper la tête et à la jeter au feu. »« Oh, ma chatte blanche !» s'écria le prince horrifié. « Je préfère renoncer au trône de mon père et demeurer auprès de vous. Je sais que mon cœur vous est à jamais attaché. »« Faites ce que je vous dis, » lui répondit la chatte, « et nous serons enfin heureux à jamais l'un et l'autre. » Après bien des hésitations, le prince consentit à couper la tête de sa chatte bien-aimée, ce qu'il fit d'un coup d'épée mal assuré. À peine eut-il jeté cette tête au feu qu'une jeune fille d'une beauté merveilleuse apparut et qu'une foule de dames et de seigneurs accoururent de tous les coins du château. « Quand je suis née, » expliqua la princesse, « ma mère tomba au pouvoir de méchants nains. Pour me sauver, l'une des fées de notre royaume me changea en chatte tous mes serviteurs et nous cacha dans ce château. » Tandis qu'elle parlait, le prince, qui l'avait déjà aimée quand elle était chatte, sentit qu'il était éperdument amoureux de la belle princesse qu'elle était devenue. « Je veux vous conduire auprès de mon père, » dit-il. « Il ne pourra nier votre parfaite beauté. » Et, lui tendant la main, il la mena dans la cour où les attendait un carrosse couvert de pierreries, attelé de 6 chevaux blancs aux sabots ferrés d'or pur. Ils se mirent en route. Quand ils arrivèrent en vue du château royal, la princesse tira les rideaux du carrosse, se transforma à nouveau en chatte blanche et se coucha dans un coffret incrusté de pierreries. « Présentez-moi ainsi au roi votre père, » dit-elle au prince. Le roi accueillit ses 3 fils avec affection. Les 2 aînés étaient accompagnés par des jeunes filles fort belles. « Vos princesses sont ravissantes, en vérité, » dit le roi. « Le choix me sera difficile. »« Moi aussi je vous ai ramené quelqu'un, » dit le cadet. « C'est une petite chatte blanche aux pattes de velours. » Au milieu des sourires moqueurs de toute la cour, le prince déposa aux pieds de son père sa précieuse chatte dans son coffret. Soudain, dans un jaillissement de lumière si violent que tous les yeux en furent éblouis, la chatte se transforma en une princesse aux longs cheveux d'or couronnés de roses. « Ma toute belle, » lui dit le roi quand il fut revenu de sa surprise, « vous êtes plus brillante que le soleil. C'est à mon dernier fils que je donne mon royaume. »« Je vous remercie pour lui, votre majesté, » répondit la princesse avec une profonde révérence. « Mais mon père possède déjà 6 royaumes. Mon époux les recevra en cadeau de noces. Gardez votre couronne pour vos 2 autres fils. » Le roi partagea donc son royaume entre ses 2 aînés. Ils se marièrent avec les jeunes filles qu'ils avaient ramenées de leur voyage. Ce jour-là, le cadet épousa sa belle princesse, et après des fêtes qui durèrent plusieurs semaines, ils regagnèrent tous deux leurs nouveaux états. Quant au roi, il se retira dans une de ses terres avec son minuscule petit chien, et y vécut très vieux.